Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфир информацион рауагъд абон студийы Биазырты Стелла. Базонгӕ ут цыбыртӕй абоны рауагъды сӕйраг темӕтимӕ. Чырыстон дины сӕйраг бӕрӕгбонтӕй иу. Ирон адӕм банысан кодтой доныскъӕфӕнтӕ. Цымыдисон проект ӕфсӕн монетӕтӕ цыртдзӕвӕн саразыны тыххӕй. Ног спектакльтӕ «Мӕ усы мад» ӕмӕ «Чепена» паддзахадон драмон театры сценӕйыл Хуыгаты Георы комедитӕ. Абон чырыстон диныл хӕст адӕм банысан кодтой доныскъӕфӕнтӕ бӕрӕгбон. Хуссар Ирыстоны аргъуантӕ бакуывдтытӕ уӕд бӕрӕгбон ӕмӕ доныл саргъуыды нысанӕн. Сӕумӕрайсомӕй адӕм цыдысты ӕмӕ донгӕрзтӕ истой аргъуыддон, кӕрӕдзийӕн кодтой арфӕтӕ. Леуахийы доны аргъуыд райстой республикӕйы цӕрджытӕй бирӕтӕ, лӕмбынӕгдӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕппӕт дунейы растуырнӕг чырыстӕттӕ абон нысан кӕнынц чырыстон дины иуыл сӕйрагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу – Доныскъӕфӕн. 2000 азы размӕ Иоанн аргъуыдгӕнӕг сарӕзта стыр сусӕгдзинад Йесо Чырыстийы аргъуыдта Иорданы сыгъдӕг дӕтты. Дзӕнгӕрджыты хъӕлӕс ӕмӕ сӕдӕгай судзгӕ цырӕгътӕ чырыстон диныл хӕст адӕм абон нысан кӕнынц 12 сӕйрагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу Доныскъӕфӕн. Мады Майрӕмы аргъуаны райсомӕй уӕд бакуывтытӕ сӕдӕгай адӕймӕгтӕ ӕрбацыдысты аргъуанмӕ, цӕмӕй сӕхи бафӕдзӕхсой ӕмӕ сыгъдӕг дон сӕ хӕдзӕрттӕм ахӕссой. Аргъуанмӕ бахизгӕйӕ адӕймаг йӕхи хатыд ӕндӕр дунейы цырӕгъты ӕвзӕгты ӕрттывд ӕмӕ аргъуаны зарӕджы мыртӕ аргъуаны арӕзтой дзӕнӕтдон. Младенец Георгий Бакуывды рӕстӕджы сауджын сыххӕст кодта доныл бакуывды ӕгъдау. Сывӕллӕттӕ кастысты стыр цымыдисимӕ, ныййарджытӕ сӕхиуыл ӕфтыдтой дзуӕрттӕ ӕмӕ куывтой сабырӕй дзургӕ. Аргъуаны ӕгъдӕуттӕ лӕвӕрд цӕуынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Ацы хъуыддаг та абон равдыстой аргъуанмӕ чи рбацыд, уыдон. Чидӕр сӕ ӕууӕнды, кӕй снӕниз уыдзысты, ууыл чи агуры ӕнцойад, фӕлӕ се ппӕты дӕр иу кӕны сӕ цард кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн, уыцы хъуыды. Для нас это очень большой праздник. Мало того, во время, вот есть такое, не то что поверье, это, что во время, в этот день как раз-таки смываются все грехи, все нечисти, все болезни и так далее. И это очень важно для каждого человека. И я желаю всем, чтобы сегодняшний день принес всем радость, чистоту духа, веру крепкую, православную, любовь Христову, и чтобы все было у них прекрасно, красиво, чисто, спокойно, самое главное, и свет на душе. Поздравляю с крещением всех верующих. Мӕнӕ чъребойӕгты Уӕрӕсе зӕххыл чидӕриддӕр Иристон адӕм ставдунджи фӕзӕхстаты хуызгӕнӕг сынат, мӕнӕ исуй чисто нӕхи хъӕбатыр лӕппутӕ уыдон дӕр иуылдӕр абон-бонӕй фӕзӕхсой. Уысон дунескӕнӕг фӕзӕхстат иуылдӕр Иристон адӕм. Поздравляем вас с крещением, с богоявлением всех самых наилучших благ. Фыд Яков дингӕнджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта бӕрӕгбоны мидис. Иорданы цӕугӕдоны Чырысти ныннайын у дунейы тӕригъӕд химӕ райсыны ӕмӕ адӕмӕн аирвӕзыны фадат раттыны нысан. Господь зашел в воду, и Иоанн дотронулся до его головы и крестил его. И когда вышел Господь Иисус Христос из воды, то был глас Божий. То есть это слышали все. Значит, все есть Сын мой, и его на нем есть мое благоволение. То есть этим самым было показано, что Иисус Христос есть тот Мессия, тот Спаситель, которого человечество ждало вот уже столько лет по истечению времени со той даты, когда Адам был изгнан из рая. И Святой Дух в виде голубя порхал над головой Иисуса, Иисуса Христа. Фыд Иаков ма фехъусын кодта, зӕгъгӕ, 2006 азы цӕугӕдоны былыл бӕрӕгбон банысан кӕныны хуыз фӕивта. Цӕугӕдон ӕндӕр рӕтты цӕуын кӕй райдыдта ӕмӕ йӕ бын кӕй фӕивта, уый фӕстиуӕгӕн раздӕры бынаты хинайӕнӕн саразын нӕ уыд. В том месте, где мы обычно крестили, и там было по пояс воды, там сейчас буквально переливается через голову. И крестить там опасно, потому что ни на Наши спасатели, которые обычно нас страхуют, они не могут вот там в воде стоять, и тем более туда женщин, детей крестить там это опасно. Те, которые должны были креститься на речке, они, значит, пришли в субботу, и мы потом уже им объяснили, что крещение будет в нашем храме, и мы совершили вот подряд 2 дня, воскресенье и вот сегодня, перед литургией, мы как раз таки покрестили всех желающих. Цытджын бакуывды фӕстӕ дингӕнджытӕ кувгӕйӕ ацыдысты Стыр Леуахийы цӕугӕдоны былмӕ. Кӕд цӕугӕдоны адӕм нӕ ныннадта, уӕддӕр алкӕмӕн дӕр уыд бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг. Господу помолимся. О богохранимой стране нашей Аланской власти и воинстве Господу помолимся. Леуахи цӕугӕдоныл бакувыны фӕстӕ кӕй фӕндыд, уыдонӕн сӕ бон уыд доны аргъуыд райсын. Дингӕнджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ низ диссаджы миниуджытӕ. Мады Майрӕмы аргъуаны фарсмӕ ма уыд егъау донгарз сыгъдӕг донимӕ, ӕмӕ кӕй фӕндыд, уыдонӕн сӕ бон уыд уырдыгӕй дон райсын ӕмӕ йӕ хӕдзармӕ рахӕссын. Биазырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта Ирыстоны адӕмӕн ӕмӕ хӕстон операцийы хайадисджытӕн. Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, зӕрдӕбынӕй уын арфӕ кӕнын Доныскъӕфӕн у уӕлдай хӕрзиуӕггонддӕр бӕрӕгбон. Абон махӕй алчидӕр кувы йӕ ӕввахс адӕймӕгты ӕмӕ сабырады. Сӕрмагонд хӕстон операцийы нӕ иумиаг райгуырӕн бӕстӕйӕ чи ис ӕмӕ чи хъахъхъӕны, уыцы хъӕбатыр хӕстонты тыххӕй. Ӕввахс рӕстӕджы уӕлахизимӕ ӕрыздӕхут уӕ хӕдзӕрттӕм. Ацы ирд бӕрӕгбонон мӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, абон амонд ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Хуыцауы ныххуысгӕнӕг уӕд уӕ хорз хъуыддӕгты, уӕ зӕрдӕтӕ йемыдзаг уӕд уарзондзинады рухсӕй, уӕ хӕдзӕртты уӕд бинонты амонд ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбарынад. Ныр цалдӕр боны Цхинвал ӕмӕ Хуссар Ирыстоны районтӕ ӕнӕрлӕугӕ уары мит. Горӕты коммуналон службӕтӕ кусынц фӕтыхджындӕргонд режиммӕ гӕсгӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндӕгтӕ хъӕуы рӕстӕгыл асыгъдӕг кӕнын, цӕмӕй шофыртӕ ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджытӕ цӕуой ӕдасӕй. Цхинвалы коммуналон службӕтӕ кусынц ӕнӕрынцойӕ. Техникӕйы астиуӕджы ӕмӕ 30 кусӕджы сыгъдӕг кодтой горӕты сӕйраг фӕндӕгтӕ ӕмӕ фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Уымӕн ӕвдисӕн нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвира. Цхинвалы администрацийы коммуналон службӕтӕ горӕты уынгтӕ сыгъдӕг кӕнынц митӕй. Райдыдтой сӕйраг уынгтӕй, стӕй та фӕндӕгтӕ, тротуартӕ ӕмӕ цӕрджыты фӕлладуадзӕн бынӕттӕ дӕр. Ногдзӕутты ӕмӕ Хуыбылты Валерийы номыл стыр парк. Выпадение осадков управлением благоустройства города Цхинвал выполняются работы по расчистке территории города от снега. Данные мероприятия включают как механизированные, так и ручные работы. Есть у нас были случаи экстренного вывоза мусора, снега, экстренных работ, то есть проведение экстренных работ, не предусматривающих плановую уборку городских территорий. Горӕты фылдӕр хай ныридӕгӕн дӕр сыгъдӕггонд ӕрцыд, банысан кодта горӕты администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг. Сӕрмагонд техникӕйы астиуӕджы ӕмӕ 30 адӕймагӕй фылдӕр кусы ацы хъуыддагыл. Все мероприятия у нас проводятся в штатном режиме, в плановом порядке. То есть хватает, у нас все этот материал у нас есть в достатке. То есть мы применяем и реагенты, соответственно, убираем снег с территории города, их расчищаем наледи. Коммуналон службӕты кусджытӕ ма оперативонӕй сӕ хъус дарынц цӕрджыты куырдиӕттӕм. Стыр митуарды фӕстиуӕгӕн зындзинӕдтӕ чи взары, уыцы цӕрджытӕн сӕ бон у диспетчерон службӕмӕ мӕнӕ ахӕм номыртыл бадзурын: 805 76 54. Джиоты Юрий ма банысан кодта, зӕгъгӕ, экстренон бадзырдты рӕстӕджы коммуналон службӕты кусджытӕ сӕ куыст оперативонӕй кӕй феххӕст кӕнынц. В случае экстренных выходов работников благоустройства на уборку территорий, вот тогда, конечно, приходилось в срочном порядке все это выполнять, все эти мероприятия. Были периоды, когда работники выходили ночью тоже, уже без всяких ожиданий, то, что снег может выпасть еще больше, они выходили, расчищали сразу же, без промедления. Горӕты уынгты мит автотранспортон фӕрӕзтӕн ӕвзарын кодта зындзинӕдтӕ, фӕлӕ уыцы хъуыддаг сывӕллӕтты ӕппындӕр нӕ тыхсын кӕны, фӕлӕ сын у хъӕлдзӕгӕй хъазыны фӕрӕз. Ӕцӕг ногазон лӕвар бакодтой горӕт Цхинвалы сывӕллӕттӕн. Театралон фӕзуаты уыдонӕн сцӕттӕ кодтой митыл бырӕн бынат. Ӕмӕ ныр сӕ цинӕн ӕмӕ цымыдисон кӕрон нӕй. Мит аласыны бӕсты йӕ коммуналон службӕтӕ ӕрӕмбырд кодтой иу рӕттӕм, ныннадтой йӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн балӕвар кодтой ног аттракцион. Ныр дзы ӕрвылизӕр дӕр хъуысы сывӕллӕтты хъӕлдзӕг худт. Здесь работали работники, и мы их попросили, чтобы они собрали нам кучу снега в одну точку, и получилась горка. И они нас послушались, и мы отблагодарили их. Строители построили хорошую горку. Мне очень нравится кататься с горки. Это очень классно скатываться отсюда. Это очень мощно и круто. Я обязательно приведу своих друзей, подружек, чтобы они со мной покатались. Ахӕм хуымӕтӕг хъӕппӕрисы фӕстиуӕгӕн театралон фӕзуаты ссис циндзинад ӕмӕ хъӕлдзӕгдзинады бынат. Ахӕм аив зымӕгон циндзинад сывӕллӕттӕн балӕвар кодтой, горӕт чи рӕсугъддӕр кӕны, уыдон. Коммуналон службӕтӕ та сӕ куыст дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕнынц. Тыбылты Эльвирӕ, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Уникалон проект, кӕцыйы нысан у нӕ зындгонд фыдӕлты кад сӕнусон кӕнын ӕмӕ бахъахъхъӕнын. Уникалон та уымӕн у, ӕмӕ цыртдзӕвӕнтӕ арӕзт цӕуынц монетӕтӕй. Ацы проект реализаци цӕуы Хуссар Ирыстоны дӕр. Алы ӕмбӕстагӕн дӕр йӕ бон у Россотрудничествойы бӕстыхаймӕ советон монетӕтӕ ӕмӕ кӕмӕй нал пайда кӕнынц, уыдон ӕрбахӕссын ӕмӕ афтӕмӕй иумиаг хъуыддагмӕ сӕ хайбавӕрд бахӕссын. Бӕстондӕрӕй ацы темӕйы фӕдыл Оттаты Аленӕйы ӕрмӕджы. Зындгонд ӕхсӕнадон архайӕг хӕрзаудӕн фонды бындурӕвӕрӕг ӕмӕ спорты дӕсны Беларусы паралимпион ӕмбырдгонды уӕнг Алексей Талийы хӕрзаудӕн фонд уадзы радон акци «Монетӕтӕ ӕмбырд кӕнын». Йӕ нысан у адӕмон цырт «Живая память благородных поколений» саразын. Уый у егъау ӕхсӕнадӕмон проект. Хайад райсын дзы йӕ бон у Хуссар Ирыстоны алы цӕрӕгӕн дӕр, банысан кодта Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров. Проекты нысан у Уӕрӕсе ӕмӕ белорусаг адӕмты, афтӕ ма фӕсарӕнты ӕмбӕстӕгты ӕрбаиу кӕнын, цӕмӕй нырыккон ӕмӕ фидӕны фӕлтӕртӕ сӕрыстыр уой сӕ ивгъуыдӕй ӕмӕ ӕмбарой иудзинады ахсджиагдзинад. Мы запустили эту акцию в начале этого года. Уникальность этой идеи в том, что памятники создаются на металле, который собирается людьми в виде монет. И, наверное, символично, что год объявлен годом дружбы народов России, единства народов России. Осетины – это часть народов России, и мы также хотим присоединиться к этому мероприятию и внести свой посильный вклад в строительство этого памятника. Есть люди, которые обратились, есть те, кто уже в эту копилку сбросил какие-то монетки. Мы, конечно же, приветствуем любого. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон у советон рӕстӕгӕй, кӕцытӕ нал кусынц, афтӕ ма кусгӕ чи кӕны, ахӕм монетӕтӕ ӕрбахӕссын. Ӕмбырдгонд монетӕтӕй спайда кӕндзысты цыртӕн сӕ бадон кӕнгӕйӕ, кусгӕ чи кӕны, уыдонӕй та финансон ӕххуысы хуызы. Несколько лет назад Алексей задумал создать несколько памятников от потомков тем, кто освобождал нас в годы Второй мировой войны, в годы Великой Отечественной войны от фашизма. На сегодняшний момент мы знаем, что уже два памятника поставлены. Это памятник в Минске и памятник в Бресте. Третий должен быть воздвигнут в Москве. Монетӕтӕ ӕмбырдгӕнӕн ӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады бӕстыхайы фыццаг уӕладзыджы. Уырдӕм монетӕтӕ чи рбахӕсса, уыдонӕн сӕ бон у фыссын чиныджы куыд сӕхи, афтӕ сӕ бинонты бӕлвырдгӕнӕнтӕ дӕр ныффыссын. Ахӕм хуызы махӕй алчи дӕр йӕ фӕд ныууадздзӕн историйы ӕмӕ йӕ хайбавӕрд бахӕсдзӕн иумиаг хъуыддагмӕ. Оттаты Алена, Бедеты Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. 95-ӕм театралон сезон Паддзахадон драмон театры уыдзӕн ӕнтыстджын. Фӕнд кӕнынц цалдӕр спектаклы сӕвӕрын куыд ирон драматургийы, афтӕ Уӕрӕсейы зындгонд классикон уацмыстӕм гӕсгӕ дӕр. Театры репертуар бӕрӕг фӕхъӕзныгдӕр уыдзӕн. Йӕ къухдариуӕгад куыд зӕгъы, афтӕмӕй арӕзт цӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй театр уазджытӕ ӕхцондзинад исой спектакльтӕй. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры труппӕ йӕхи цӕттӕ кӕны премьерӕты сезонмӕ. Ӕвдисдзысты комедитӕ, драмӕтӕ ӕмӕ уырыссаг классикӕ. Репетицитӕ уагъд цӕуынц Хуыгаты Георы уацмыстӕм гӕсгӕ ӕвӕрд дыууӕ комедийы Чепена ӕмӕ Мӕ усы мад бацӕттӕ кӕныныл. Ацы спектакльтӕ уыдзысты юморимӕ ӕмӕ ӕрвылбонон царды сатирӕимӕ. Паддзахадон драмон театры директоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг банысан кодта, мах тырнӕм, цӕмӕй нӕ спектакльтӕ уой алыхуызон. Нӕ фыццагдӕр у ирон драматургия, ирон спектакльтӕ ӕмӕ комедитӕ. Ӕмӕ ацы аз меншалмӕ сезоны кӕнӕм ӕдмӕ нӕ сценӕмӕкӕсджыты барӕвдаудзыстӕм, сӕ зӕрдӕтӕ сын балхӕндзыстӕм ирон комедитӕй. Ирон драматурги фыццаг бынаты ис театры репертуары, банысан кодта Мамиты Григорий. Ацы хъуыддаг ирдӕвдыст цӕудзӕн Хуыгаты Георы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Ӕххуырст фӕтӕг-йы ӕвӕрӕг у режиссер, театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Джелыты Хъазбег. Арф мидисджын драма раргом кӕндзӕн намыс, бинонты ӕмӕ адӕмы хъысмӕты ӕнусон темӕтӕ. Ӕххуырст фӕтӕгӕн ис стыр нысаниуӕг ӕмӕ куы бакӕса ӕрмӕст пьесӕ дӕ бамбардзынӕ стыр тыхӕвӕрд ис Хуыгаты Георӕн уыцы пьесӕйы. Мӕнӕ ирондзинадджы булгъ кӕны ирон фарн, ирон тых. Ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй фӕнды уый сӕвӕрын ног сезонӕй. Ног сезон та у махӕн юбилейон. Нӕуӕз фондз азы ӕххӕст кӕны нӕ театрыл ӕмӕ ног спектаклӕй хъуамӕ банысан кӕнӕм. Театры нӕуӕдз фӕндзӕм юбилейон сезоны ацы спектакль сӕйраг цаутӕй сӕ иу кӕй уыдзӕн, уый дзырддаг нӕу. Уый сценӕмӕкӕсджыты ахъуыды кӕнын кӕндзӕн царды сӕйраг хъӕзныгдзинӕдтыл, банысан кодта Мамиты Григорий. Худрук Евгений режиссер нормаль райдыдта цъусгай кусын ӕмӕ йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дӕр, масштабмӕ дӕр гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, Евгений фыццаг бынаты. Азы кӕронмӕ ма хуссарирыстойнаг театр уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн ноджыдӕр иу премьерӕ уырыссаг ӕвзагыл ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Михаил Шолоховы радзырд «Бабий бунт»-мӕ гӕсгӕ спектакль. Уый уыдзӕн сылгоймӕгты ӕнӕразыдзинад ӕмӕ хъазахъаг традицитыл цымыдисон истори. Цыппӕрӕм аз Уӕрӕсе культурӕйы министрад ано русские сезоны уыдон уылты финансировани сӕуы, цӕмӕй спектакльтӕ вӕрӕм уӕрӕсаг драматургты азы иу хатт. Фарон сӕвӕрдтам Иванов Чеховы пьесӕ, ныр та вӕрджыстӕм «Бабий бунт» Шолоховы радзырдтӕм гӕсгӕ. Уый дӕр у комеди. Драмон театр ӕркӕсдзысты ӕвзонг авторты фыст уацмыстӕм ӕмӕ Мамиты Григорий банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны нырыккон драматургтӕн сӕ бон у театры аивадон советмӕ сӕ пьесӕтӕ бавдисын. Хуыздӕр куыстытӕй растыл нымад чи рцӕуа, уыдон ӕнӕмӕнгӕй дӕр ӕвӕрд ӕрцӕудзысты сценӕйыл ӕмӕ ацы хъуыддаг ног фадӕттӕ байгом кӕндзӕн ӕвзонг фысджытӕн. Хорз уаид нӕуи, цӕмӕй нырыккон драматургтӕ сӕ пьесӕтӕ ӕрбахӕссой театрмӕ ӕмӕ кӕд ӕмбӕлон уавӕрыл сты пьесӕтӕ, уӕд сӕ нӕ аивадон совет фенид, сӕ зӕрдӕмӕ кӕд фӕцӕуа, уӕд ӕй сӕвӕриккам. Уый махӕн дӕр хорз уаид, ног драматургтӕ, ног пьесӕтӕ куы вӕрӕм ӕмӕ ма уыцы драматургӕн дӕр, ӕвзонг драматургӕн дӕр йӕ пьесӕ вӕрд куы рцӕуид, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр хорз цыдӕр у. Кӕд искӕмӕ ис пьесӕ, гӕнӕн йӕхи зӕрдӕмӕ ма афтӕ вӕййы, чидӕр чидӕр ныффыстон, йӕхи зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, ма йын кӕй хъӕуы, ӕрбахӕссӕд ӕй, фенджыстӕм ӕй. Кӕд чидӕр бараст кӕнинаг у, гӕнӕн и, уӕд ын, уӕд ӕм фӕкӕсдзыстӕм. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ стыр аргъ кӕнынц театрӕн ӕмӕ йӕм цӕуынц райзӕрдӕйӕ. Алы ног ӕвӕрд спектакльтӕй дӕр театры коллектив сценӕмӕкӕсджытӕн хӕссы ӕхцондзинад. Тырнынц сценӕмӕкӕсджыты культурон традицитӕм бацымыдис кӕнын. Кобозты Агуындӕ, Коцты Аида информацион рауагъд абон. Дыууӕ сыгъзӕрин ӕмӕ дыууӕ ӕвзист майданы. Ахӕм фӕстиуджытӕ равдыстой Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты хуссарирыстойнаг рог атлетикӕйы спортсментӕ. Ацы ерыстӕ уыдысты ӕппӕтуӕрӕсейаг ерыстӕм ӕвзарӕн хай бӕстондӕрӕй Джиоты Оксана. Нӕ республикӕйы рог атлетикӕйы ӕвзонг спортсментӕ сӕхи хорз равдыстой Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты Ставрополы. Ерысты хайад райстой 10 спортсмены. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ республикӕйы командӕ рамбылдта дыууӕ сыгъзӕрин ӕмӕ цалдӕр ӕвзист майданы. Июлимӕ уыдысты 10 сывӕллонмӕ иу тренер. 11-ӕй уыдыстӕм. Мӕ уый хорз дыууӕ бон цыдысты соревнованитӕ. Ма афтӕ райгондӕй баззадыстӕм, что лӕппу ӕнхъӕл уыдыстӕм, что фыццаг бынат бацахсджын Джиоты Марат, фӕлӕ кӕимӕ лыгъди, уый 25 годы чемпион России уыди ма зын соперник уыди. Фӕлӕ результаттӕ фыццаг чи уыди, уымӕн дӕр бӕрзонд результат у, ма Джиоты Маратӕн дӕр бӕрзонд результат у. Так что алы хатт афтӕ нӕ вӕййы фыццагӕй. Ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ дзурӕг сты рог атлетты цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ тренировкӕгӕнӕн процессы эффективондзинадыл. Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионат ӕнтыст ахсджиаг къӕпхӕн у спортсментӕн ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕм ацӕуынӕн. Ма выступлени мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Лыгътӕн сисӕдз байрами, мӕ лыгътӕн 7 90-мӕ. Офтан хъӕмӕ фылдӕр тыхтӕ уыди, фӕлӕ зӕхх мӕхи настрой кодтон ма дарддӕр кусдзыстӕм. Дыккаг бынат асадтӕн, иннӕ хатт фӕхуыздӕр кӕнджын мӕ результатмӕ. Фыццаг та саджынӕн. Недавно уыдыстӕн соревнованийтӕ ӕмӕ уым фыццаг рамбылдтӕн. Цы дисциплинӕ? Шисӕдз барьерӕй. Тренер ма нын радзырдта ног азы нывӕзтыты тыххӕй дӕр. Сом сӕм Тюменьмӕ чемпионат России Ю-18. Уырдӕм садбирӕтӕ кодта Джиоты Марат. Ма уырдӕм 22 числойы райдайджын чемпионат России-мӕ та сӕ тыхтӕ ӕвзарджысты Уӕрӕсе тыхджындӕр сывӕллӕтты. Гӕззаты Аслан бузныджы ныхӕстӕ загъта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕргълӕууӕг Гасситы Сосланӕн спортивон инвентарь самал кӕныны хъуыддаджы сӕм кӕй фӕкаст, уый тыххӕй. Тынг рагӕй нӕ бӕллиц уыди мӕнӕн стартовый колодкӕтӕ. Ма йын уыдис, фӕлӕ детскийтӕ уыдысты, взрослыйтӕ нӕ баззадысты, уый тыххӕй ма фӕлмӕн материалӕй уыдысты ма сын нӕ гӕнӕн кодта дзӕбӕх лизын уыдонӕй. Мӕнӕн ин спорткомитеты хистӕр мӕ сӕрлӕгмӕ бахатыдыстӕм Гасситы Сослан Мельсовичмӕ. Ӕз ын афтӕ у нӕ уӕззау хабар. Ӕз ын уыцы инвентар нӕ нӕмӕн хъуыддаг у. Мӕ йӕ сӕрӕнбон та бирӕ ӕрцыди стадионмӕ, федта нын нӕ уавӕртӕ дӕр, федта уыцы детский колодкӕтӕ. Мӕнӕн нӕ хъуыддаг сарӕзта. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ Цӕгат Кавказы чемпионат у ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты хайад райсынмӕ ӕвзарӕн къӕпхӕн. Уымӕ гӕсгӕ нӕ спортсментӕн уым дӕр фадат уыдзӕн сӕ арӕхстдзинад равдисынӕн. Джиоты Оксана, Медойты Ренат, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ ныр та базонут, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст, уардзӕн мит. Къуайсайы бонӕй -5 градусы, ӕхсӕвы та -6. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн -3, ӕхсӕвы -5. Знауыры районы бонӕй -1, ӕхсӕвы та -2. Ленингоры бонӕй уыдзӕн -2 градусы, ӕхсӕвы -3. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй уыдзӕн -1 градусы, ӕхсӕвы -2. Сымах кастыстут информацион рауагъд абонмӕ, студийы уыд Бязырты Стелла. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.